namukela kambe ka Master Xitsonga analyst channel of course nomndoda wakhe lula kokwani Chauke leyi nga ta hi khe hi linka vhele na Ben Mayengani the president and then of course khe hi endla tlhelo la Ben Mayengani the president about a different matter, and then from there ta hi khe hi hindza ya ka Mapele the boss ku ndleka yini Master T hey swa chavisa man yeah, and then makumu of course ta hi khe hi hetela eka Gash loyi na yena of course hi nga ta hi khe hi n'wi linka na kokwani Chauke so previous mi nga ma hleketa hi siku kusuka Ben Mayengani the president na kokwani Chauke la Ben Mayengani president nga za yi kombise ku yi nga n'wi lorheli of course hi mhaka case leyi kha yi kombise ku hayi ya hlanganisa Ben Mayengani of course na Mr Poster mhaka yin'we ya tigigi ta yona and stuff like that, so from there yo yimela hi swona and stuff like that. However mina hlamala of course kasi of course ra 6 May yi fika yi share post ya Ben Mayengani and swi helanga na vhele yi share post ya Ben Mayengani loko a ri le ka ti-Metro Awards swi le ku trendeni vhele swi fike ku fika Ben Mayengani swi hundza sweswo whether you like him or not swi fike ku fika murhangaphandle so no hlamala u fane nghena ka ti-comments hi fika hi kuma murhangaphandle na yi koho kwale ndzeni as you can see kwalano yi fika yi vekela hot I was shocked and surprised at the same time what's happening here, what's happening. Okay. So swo kombisa ku impela ko game ya vona va ri ku yi tlangeni swi ti kombi na ku vanhu lava a va le ku hi nge vuli ku ve le ku holoveni per se a swo fambisana sweswo. It looks like loko swi kha swi ya ka business wise loko hi khe hi swi languta la they can still work together loko hi languta, so it means Ben Mayengani a nga pfumela ku va kokwani Chauke yi n'wi rhamba le ka yona leyi loko se hi khe hi langutisa mhaka leyi a nge vi na issue ma yi vona mhaka leyi swi vheta swo swi hi ntlhatlheleke kahle swo swi ri clear loyi ze hi share that post hambi sweswo hi nga swona ku na conflict previously if Ben Mayengani naye a tlha fika comment ka post ya yona, it means or it shows ku they can still work together in future. So ni nga vula ku mhaka kahle swinene business i business man. Yeah, I was impressed with that and then of course it continue na murhangaphandle. So kuna video vhele yi nga yi posta le ka TikTok yi kha yi nghena Masingita complex le Giyani le a hi twini ku endleka yini la Malambane la ka Radio 2000 se mo believe murhangaphandle as you can see murhangaphandle of course a hi ri ku tlangisiweni ka Radio 2000 swi ti kombi na ku yi tsakise ngopfu mhaka ya leyi ku hi sayiti ra yona swi kombi na ku ri a huge achievement ku hi sayiti ra yona I guess a yi tsakini guys a hi continue vhele Malambane aka Radio 2000 murhangaphandle n'winyi wa gasi mi byela masiku hinkwawo vafana wa mina loko mi nga tlangi bayisikiri ndle ka yindlu vhele Radio 2000 tanihileswi mi swi tiva ku hi yin'wana ya ti-radio swi tikulukumba swinene kwala South Africa ya SABC radio ya SABC swi tikombi na ku mhaka ni ya ti-Metro na yi nga yi influence-ini na yi nga yi influence-ini so ko kwani mani munhu wo yingisela ngo radio swi endla mi kuma ku yi va yi kha yi tlangiwa even ka ti-radios letin'wana yo va mi kuma ku a yi nga ri aware hi swona and stuff like that. A yi nghena Masingita complex a Giyani. Malambane baka Radio 2000 ta bona ku ba ku ni Malambane ta bona tsini ngo vula ku mhaka kahle swinene music wa yena wu va wu kha wu kula this way ya swi kahle leswi ni nga vulaka swona as Master T swi kahle loko music wa yena wu kha wu kula wa this way ya wu ya mahlweni, there's nothing wrong with it. Swi endla ku va hi kha hi kula as Vatsonga va ri mhaka leyiwa hi leswo even though ni ya ka Mapele ta vuya ka Gaza se hi poste video yo karhi ne a hi tlangeni hi ta vulela afterwards ya wanuna wo karhi a nga bohiwa na mavoko
ya u ta ufa nandi ta ufa ufa wena namuntlha la ya u ta ufa nandi ta ufa so loko hi languta video of course mapelo ri kombisa hayi ta wupfa randi wa wupfa namuntlha siku ni hlokana master 2 hi to hlaya statement titsarani again loko hi londza mali a hi swi lavi ku fika ka stage xa so but sometimes a hi na choice ni spende 2 weeks ya nkarhi wa mina ni lava na tsotseni leyi yimbeleriwini ku yi ta upfa ku yi ta upfa yi ta vupfa okay yi ta vupfa bya mboxo loko yi kumeka yi swi yeyisa namuntlha hi loyi u tshwetela tingati a nga si chika na le movheni a nghenisiwa a khwatini a bohiwa na nsinya okay out of the 100,000 rand a nga tsutsuma na yona 40,000 se a yi dyiwe hi aviator munhu kha tlanga aviator but we got the rest sometimes ha hlwela ku kuma because mi tele but ku kuma swo boha hi ku kuma eventually as you can see leswi mapela nga kombisa swona kwala swo ka ri busy na ntirho wa yena vhele wo londa mali kwalano so swi loko yi kota ku va kuma 60,000 as you can see kwala so hey I was like hey aredzi swo ka xavi nawu diman no loko a za a posta video so ya u ta ufa nandi ta ufa ufa wena namuntlha la swi za swi chavi nawu mini chavini ku aredzi leswi ni nga swi vona so a commenta ku mi vonisa ku yini un'wana nga ku loko u khomiwa ke as long munhu a nga dlayiwangi swi to tlhe swi huma mapele hi ri na kha khomiwa maragazi loko mo cheka his page wa kombisa even recently ra ha khomiwa sweswiya mi nga mi swi vonini so swi kombi na nga na mhaka ngopfu ni khomiwa a huma mani swi ti komba tano as loko a nga dlayangi munhu a nge tshami nkarhi wo leha a jele to tshama tin'hweti so aredzi mi ta commenta your perspective mina it's a complicated matter wo kha ni hi langutisa because ku va ku ri wrong on top of wrong sort of loko se a za a boha munhu a kha a kha tsutsuma na mali se ya tika hi yaleyo guys you can comment and then of course ke hi ta ka Gagasha nga hi susa mani na poster leyi nga ku trending swinene ya nga fatsela ku nice one mana a ni ku swa ti-VIP a swi bohi leswin'wana swi sasekile i vonelo ra mina mi nga ni lowu magaza just picture it without the VIP thing i ta swi vona ku swa dlaya swilo i kokwani twa ku vhele yi fike yi posta this image as you can see kwalano laha hi swi vona ku ri na ti-VIP ta ku hambanahambana ti-bright ngopfu ti-VIP leti swi nga va maybe swo editiwa I don't know but tin'wana ti-sections a swo editiwa like this section hi yela u nga tsala ku diamond walk swa tikomba ku swo editiwa na xilo lexiwa la xa diamond la swo editiwa probably na swilo swo ti-VIP swi nga swo editiwa mos ni twa swi ri bright ngopfu I think probably swi nga swo editiwa na swona so leswi Gagasha nga faka kombisa ku swona swi bohi but swi kombi na ku swo editiwa guys swi bright ngopfu leswi mani khale ni twa yi pop up too much for a paint or mhaka leswi nga fa kombisa swona kwalano so hi mhaka yi le ku trendeni I was even reading various comments na mina ta tisa my perspective and stuff like that va nga le ku chingeni very okay very lemushara ya vanhu mara yi kahle ndhawu leyi swi lo yini mara vanhu swi lo yini va nga va hi vona va kha va chinga vhele as you can see kwalano va nga va ri le xikolweni but okay a hi swi tshikeni swo tala leswi so i rini as master 2 mani voni swa rhongo hi swona ku hi side ra mina vheve un'wana munhu na perspective ya yena mina I don't think it's wrong I think it's good swi tlhe swi saseka swi ndla ku khale leya ni loko swo va swi ndliwini u swi tikombi na ku swi nga swi lo editiwa a swi ngi swa popa mina I don't see anything wrong with it ya ko vonela ngomu nga ku commenta guys mo commenta na le ndzeni kha ni cheka vheve van'wana mi nga mi ti voni na tin'wana ta ti-video clips swi tsariwile le ndzeni ti-VIP na ti-VVIP mina ni voni xa rhongo ku khavisa njhe ya no ni ta ku ndhawu yi va yi kha yi ri henhlanyana ti-comments hala na hala ku hlava le ku chingeni vanhu mina person I think it's good yo leswo loko ku ri amukeni subscribe va ni ta kombela mi tlika subscribe ni tlele mina yena ni le mi yaka kona ni loko hi suka la mi suka kona mi suke mi kamba ku mi ya ko karhi yena ni kona ni la ku hundza ni chekiwa yini mina ni pfukini volowa ni ri xibedhlele loko mi ri na tintswalo ngopfu n'wina loko mi twa mi ri na tintswalo ngopfu famba ni xibedhlele
ku na vanhu vo tala va nga swibedhlele va nga ri na vinyi mi ya pfuxela vona a swi tsandza ku munhu i senda message i ku mi njhani maleke mi pfukile siku a ri njhani loko ku hundi nghena loko ku ri na leswi va nga ku khomiseki tata ni tota mi tsandzekini namuntlha hayi mi tsandzekini a wu fane yo fona kunene i vutisa ku siku a ri njhani loko hundi ni chekiwa yini hayi ma swi twisisi ku ni chekiwa yini i lava ku ni cheka yini